Imphal Dagee Chennai. Imphal Dagee Chennai haiba film se tabirabra. Tazer. Film do advertise hek tawbada somgi mota kari ek lei. Yam fadadong male. Kamai nungai do baga man bro. Nungai do male. Simada ek yengmuda nungai gadaba ama phaw. Yengningba khawang mana dum ai yam thuna yengningba phawai. We want justice! We want justice! Igye uda mayang manadawa ama phawi. Akhoina sumin jabada ko. Sum nungai do sumale. Em nungai do male yengninge di. Yamna nungai gadaba phuna senaba wari yamna nusi gadaba male. Angla atia mai kaida tabalgi manganga thalle aigi hangna thamoi numse nangi nushibana thalle. I really love Northeast girl. I'm coming here only for studying. Kano nupi do na moi Tamil kano ngang ko tamda mayasna ay nang amuan inba ngamaroi ha bado. Inla ka haibra kano haibado. Illa ay among inbang amroy hayo. Inna. Ay na mo inbang amaroy eh. Taibangda khwaidagi fajabadi aigi nuksibini. Taibanggi khwaidagi nuksibi nang khaktani. Malem laikol pumbada. Malem lai kol kumbada koi na chatlula basu thira su leira roi nangum na ningthibi. Apoy ran na yan na pan. Oy! Imphal to Chennai, it's a journey where I can find my destiny. Adudi noi film se yengninga ba? Yening na khangamdre. Yengninga khangamdre ba? As